Хьэмэрэ жыхьэнэмэм хаутӏыпщхьэнур, хадзэнур нэхъыфӏ? Хьэмэрэ мамыру, мыгузавэу екӏуэлӏэжынур къемэт махуэм ар нэхъыфӏ жи? Иджыпсту цӏыхум илъагъумрэ иджыпсту зэхихымрэ иригъапщэ хъунукъым а псорикӏи. Атӏэ абдей нэгъуэщӏ зэхэтыкӏэ зэрыщыӏэнур къыгурыӏуэн хуей. А жыгыр жыхьэнэмэм и лъабжьэм дей е и кум и дей къыщокӏ, жеӏэ акӏэ Тхьэ лъапӏэм. А зэкъумым щыщу зы тӏыкӏуэпс мы дунейм псыуэ тетым, тенджызу тетым хагъэткӏуатэмэ, жи, мы дунейм цӏыхуу тетым я псэукӏэр къахузэӏигъэхьэнут, жи. Аллаху акбар, Аллаху акбар. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Нобэ тэфсир дерс ди Тхьэ лъапӏэм псалъэ къытхуригъэхам деджэу, дедаӏуэу, абы иужькӏэ абы къикӏыр зыгурыдгъаӏуэу, а зыгурыдгъэӏуар гъащӏэм хэтпщэну иужь дитыну ара Алыхьым жиӏэм. Аллаху Тэхьэлэр къопсэлъэну ухуеймэ, Къурӏэныр къащтэ жаӏэ, Къурӏэныр къащти къеджэ. Уэ уепсэлъэну, уэ зыхуэбгъэзэну ухуейуэ щытмэ-щэ? Дугьэ щӏы жаӏэ. Дугьэ щӏы, дугьэ щыпщӏкӏэ Аллаху Тэхьэлэм зыхуэбгъазэурэ. Ауэ тӏури зэхэту къохъулӏэну ухуеймэ, итӏанэ сыт пщӏэну? Нэмэзрэ, нэмэз щӏы жаӏэ. Аращи, дэ Аллаху Тэхьэлэр къыдэпсалъэрэ, ауэ къыдэпсалъэмэ, къыщӏыдэпсалъэр къыдгурыӏуэжу дыщытын хуейэ. Къыдгурымыӏуэми, Къурӏэным и макъыр зэхэпх къудеймэ, уеджэ къудеймэ, мыхьэнэшхуэ иӏэ, ауэ къыбгурыӏуэмэ, нэхъыфӏыж, нэхъ дахэж, итӏанэ нэхъ нэгъэса щыхъури, купщӏэ щиӏэр икӏи. Хъыбар гуэр къаӏуэтэж ар имам Ахьмэд и хъыбару жаӏэ, пщӏыхьэпӏэу Аллаху Тэхьэлэр илъэгъуати, нэхъ гъунэгъу цӏыхум зыкъыпхуищӏынумэ, дауэдэу ар цӏыхум къызэрехъулӏэнур? Жери еупщӏат. Еупщӏам сэ си тхылъым псалъэ незгъэхам хуэдэ игъуэтынукъым абы, Къурӏэным хуэдэ игъуэтынукъым, жиӏэу къыжриӏа. Ар къыгурыӏуэу къеджэхэмрэ къыгурымыӏуэу къеджэми ауэдэу хъуну щыжиӏэм, къыгурыӏуэми къыгурымыӏуэми жери къыжриӏащ, жери. Щытум дей хъер хэлъщ, ауэ нэхъыбэ хъер дэнкӏэ здэщыӏэр жыпӏэу щытмэ, къыщыбгурыӏуэм и дей. Ас-Саффат сурэра дэ иужьым дызыхэтар, ар абы пытщэжынура нобэ иджы. Абы зэрыфщӏэжымкӏэ, зэм зы гупым я хъыбар, зэм зы гупым я хъыбар, зэуэдурэ къекӏуэкӏыурэ Къурӏэныр ауэдэу зэхэлъщ къапщтэу щытмэ, зэм цӏыхуфӏхэм я хъыбар, зэм цӏыху ӏейхэм я хъыбар, зэм хъер зылэжьхэм я хъыбар, зэм ӏей зылэжьхэм я хъыбар, зэм жэнэт ӏыхьлыхэм я хъыбар, зэм жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэм я хъыбар. Мис ауэдурэ жэнэтыр натӏэ зыхуэхъунум, жэнэт ӏыхьлы хъунухэм я псэукӏэ хъунур къыхигъэща Аллаху Тэхьэлэм абыхэм къахуигъэфэщэнур, ахэр къызэригъэлъэпӏэнур. Улаика лэхум ризкъум маӏлум. Мис ауэдэу а жэнэт ӏыхьлы хъунухэм я ерыскъыр пыухыкӏауэ ящӏэу, мыгузавэу пщэдей сыту пӏэрэ тшхынур жаӏэу щымыту, мис ауэдэу пыухыкӏауэ я ӏуэхур щытынущ. Акӏэ къехь. Шхыныгъуэхэм щыщу пхъэщхьэмыщхьэ жери икӏи ар къыхегъэщ. Ар икӏи къыщраткӏэ, ауэдэхэр къыщыхуагъэфащэкӏэ къагъэлъапӏэу, къагъэлъапӏэу лъапӏэныгъэ хэлъу, пщӏэ къыхуащӏу мис ауэдэу. Ауэ сытми къыхуадзу къыхуэ е къытрагъэувэрэ ӏукӏыжу ауэдэу щымыту. Нэгъуэщӏу абдежым дей къекӏуэкӏынухэм щыщу зым адрейр илъагъужу зэбгъэдэсынщ. Е зым адрейр илъагъуну хуейуэ щытмэ, занщӏэу игъуэту мис апхуэдэу. щытын, зэныбжьэгъухэр, зэӏыхьлэгъухэр, зэблагъэхэр жыпӏэн. Адэкӏэ мы дунейм хуэдэ дыдэу цӏэкӏэ зэщхьу, ауэ къекӏуэкӏыр нэгъуэщӏу щыӏэнухэм ящыщ зы фадэ, фадэхэкӏэ жерикӏэ. Ауэ фадэхэкӏыу цӏыхум и щхьэр зымыгъэуз, и кӏуэцӏыр зымыгъэуз. Атӏэ, ӏэфӏагъ, ӏэфӏагъ фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыхимыщӏэу мис апхуэдэ фадэ. Ар уеблэмэ псы ежэхым хуэдэу жиӏэуи къыхощ, псы ежэхыу фадэ жиӏэу. Хужь жери къыхощ а фадэм теухуауэ, фадэ хужь. Фадэм теухуауэ сынывэупщӏу щытмэ, зыгуэрыр къыфщохъу фэ, ауэ сэ сщӏэрэ, ӏэмал имыӏэу зэпхьэлӏауэ щытын хуейкъым ар. Хэзыщӏыкӏ къыфхэтынкӏэ хъун, хуеджауэ. Зэ фадэхэкӏым я нэхъыфӏ дыдэу ябжыр хужьрауэ жаӏэ. Зэхэфха? Хужьу щытмэ, ар нэхъыфӏ дыдэщ жаӏэ. Абдежи хужь къыхэщыр фагъуэ. Хужь ӏэфӏ жи. Ауэ зэрыжытӏауэ ар цӏэ къудейкӏэ зэтехуэурэ Ибн Аббас и псалъэу щыӏэщ ар жэнэтым е жыхьэнэмэм къыщекӏуэкӏынухэм щыщу мы дунейм абы ещхьу тетыр цӏэ къудейращ жери. Цӏэ къудейкӏэ зэтехуэурэ адэкӏэ зырикӏи зэтехуэ. Адэкӏэ цӏыхубзхэм я ӏуэхур къыхощ цӏыхубзу зи нэр ехьэхахэр, нэгъуэщӏым емыплъхэр, нэгъуэщӏыр къызыфӏэмыӏуэхухэр жерикӏи. Абы абыкӏри иджы а жэнэт ӏыхьлыхэр зэуэду тхъэжу здисым зыр зым еупщӏыжу, зыхуагъэзэжу щӏадзэнущ. Здэуэршэрхэрэ зым къыхидзэнурэ, сэ зы ныбжьэгъу гуэр сиӏа дунейм, дунеягъэм дыщытетым щыгъуэ, мыхэр уи фӏэщ хъуура, жиӏэу къызжиӏэу, жи. Иджысту дыздэщыӏэр уи фӏэщ хъуура? Дэ дылӏа иужькӏэ, дылӏэу щӏым щыщ дыхъужа иужькӏэ, ди къупщхьэхэр щӏым хэзэрыхьыжа иужькӏэ, дэ дыкъагъэтэджыжу жэуап дагъэхьыжынура, хьисэп дащӏыжынура, жиӏэу мис апхуэдэу ар фӏэауану Щыта, мис апхуэдэ ныбжьэгъу сэ сиӏащ, жерикӏи. Аинна лэмэдинун жиӏэу щытмэ, хьисэп дащӏыжынура, жиӏэу. Сэ дин жиӏэ псалъэ хьисэп. Фатихьэ сурэм дей къыхэщ ар. Малики еумиддин жиӏэу щытмэ, хьисэп, хьисэп щащӏыжыну махуэ, жиӏэура. Мыбдейрэ аинна лэмэдинун жиӏэмэ, дэ хьисэп дащӏыжынура, жиӏэу. Арати, абдежым де зым къыхидзэри, Къалэ хьэл ӏэнтум муттӏэлигӏун, девгъэплъыт, дыхэвгъаплъэт, жаӏэнущ. Дэнэ зыхэплъэнур? Жыхьэнэмэм. Абы къикӏыр жэнэтым уиплъыкӏыу жыхьэнэмэм уиплъэфынура, ауэдэу щытынура? Еплъри, жи, а зи гугъу ищӏа ныбжьэгъу гъусэр жыхьэнэмэм и курыкупсэм хэту къилъэгъуащ. Жыхьэнэмэм и курыкупсэм хэту къилъэгъуащ. Мис абдей къалэ тэллахи ин кидтэ лэтурдин, уэллахи, тэллахи, ахэр тхьэ зэрыӏуа псалъэ. Тэллахи, Алыхьым и цӏэкӏэ соӏуэри, сыбгъэунэхъу пэтам уэ, жиӏэнущ, сыбгъэунэхъу пэтам, сынодэӏуатэмэ, а жыпӏар си фӏэщ хъуатэмэ, сыунэхъуатэмэ, жери. Ауэ езыми и щхьэм хуихьыжкъым иджы къызэрелар, мис апхуэдэ фӏыгъуэр къызэрыхуагъэфэщар. Атӏэ Аллаху Тэхьэлам, Аллаху Тэхьэлам бгъэделъхьэ, ар къысхуэупсат, гущӏэгъу къысхуищӏат, ти, сэ мис мыуэду мыбдежым мыр натӏэ схуэхъуауэрэщ. Иджы абы ирихьэлӏэу лӏэныгъэр сурэт гуэрым иту, мэл, мэл сурэтым иту къыдашынурэ къагъэжынущ, жаӏэ. Къагъэжынурэ жэнэт ӏыхьлыхэм зыхуагъэзэнурэ нобэ щыщӏэдзауэ лӏэныгъэ щыӏэнукъым, фэ фыкъыхэмыкӏыу мыбы фыхэтыну. Жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэми зыхуагъэзэнум нобэ щыщӏэдзауэ лӏэныгъэ щыӏэжынукъыми, фэри мыбы фыкъыхэмыкӏыу фыхэтынущ, жаӏэнущ. Мис абдей Афэма нэхьну бимэйитин жаӏэнущ а жэнэт ӏыхьлыхэм. Мыбы иужькӏэ дэ зэи дымылӏэжынура жаӏэу ягъэщӏэгъуэнущ ар. Ар фӏыгъуэшхуэу къалъытэщ, абы щытмэ, фӏыгъуэшхуэщ шэч хэмылъу цӏыхум. Цӏыхур фӏыгъуэм щызымыгъэгуфӏыкӏыу, щыгуфӏыкӏыу щытми, итӏани зыкъезыгъэщӏэжыр сыт? Лӏэныгъэра? Мыбы иужькӏэ дауэдизу фӏыгъуэм дыхэмытами, мыбы иужькӏэ а лӏэныгъэр къыщыкӏуэнукӏэ сыт мыбы къикӏыр жиӏэу цӏыхур егъэгупсысэ, цӏыху губзыгъэ. Дыщылӏэжынукӏэ, зэщэрэ ауэдэ хьэзаб, ауэдэ хьэлъэр щытшэчынукӏэ жиӏэу цӏыхум лӏэныгъэм хуэдэу хьэлъэ зыри щӏэкӏкъым. Аращи, ар афӏэкӏа щытщӏэмыкӏыжынукӏэ, афӏэкӏа дыщымылӏэжынукӏэ, ар сыту фӏыгъуэшхуэ жаӏэурэ, ар сыту фӏыгъуэшхуэ. Икӏи а япэу дызэрылӏам нэмыщӏ дымылӏэну, хьэзаби дамыгъэшэчынущ. Иннэ хаза лэхууэл фэузул гьэзим, мис ара ехъулӏэныгъэшхуэ жыхуаӏэри, лимисли хаза фэлйэгьмэлил гьамилун, Аллаху Тэхьэлам адэкӏэ жеӏэ, ӏуэху зыщӏэхэм, лэжьыгъэм пэрытхэм, нэщрэ зыгуэр зыщӏэну зыхуейхэм, мис абы трелажьэ жери, мис ауэдэу зэрыхъунум ирегупсыс, абы трелажьэ жери. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а жэнэтыр къэблэжьын щхьэкӏэ улэжьэн хуей. Улэжьэн хуей, гугъу уехьын хуей. Иджы мыкӏэ абы нэс абы тепсэлъыхьауэ щыта, аргуэру зыкъегъэзэж Аллаху Тэхьэлами, дригъэгупсысыну мыдрей жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунухэм я щытыкӏэ, я зэхэтыкӏэ къыджеӏэ. Адалика хъайрун нузулан ам шэджэрэту зэкъум? Къыдэупщӏ хуэдэурэ, мис ар нэхъыфӏ, мис ауэдэ гъэлъэпӏэкӏэр, зэщэрей гъэхьэщӏэкӏэр, хьэмэрэ зэкъум жыгыра нэхъыфӏыр, жерикӏи. Зэкъум жыгым теухуауэ зыгуэр зэхэфха? Къурӏэным зэм-тӏэум ар къызэрыхэщыр. Сыт жа? Жыхьэнэмэм итыну жыг и щытыкӏэ сыт теухуауэ? Дыджу. Ага. А? Сытым ещхьыр? Щхьэм жыпӏа? Сытым и щхьэ? Шейтӏаным и щхьэ. Иджыри сыт? А? Сытми фощӏэ, хуабжьу куэд хощӏыкӏ зэкъум, ар хъарзынэ. Иджы а нузул жыхуиӏэм теухуауэ, мис ар нэхъыфӏ нузулу хьэмэрэ мыдрей зэкъум жыгыра жери. Нузулыр цӏыхур щагъэхьэщӏэкӏэ къыхуагъэфащэра, ар ишхынырауэ щрырет. Зыщӏэсынырауэ щрырет. Хьэщӏэщ хужыпӏэну, мис а хьэщӏэщым цӏыхур еблэгъа иужькӏэ, хэӏэтыкӏауэ ягъэлъапӏэу щытмэ, мис абы нузулкӏэ йоджэ. Хьэрыпым хьэщӏэщ, хьэщӏэщыр къыбгурыӏуа сыт? Гостиницэ хуэдэу, отель хуэдэу щытра? Нузулкӏэ еджэуи щыӏэ, нузул фӏащу иджы. Цӏыхум-тӏэ, цӏыху къызэрыгуэкӏыр езым и акъылыр здынэсам теухуауэ цӏыхур зэрагъэлъэпӏэн ӏэджи яӏэщ, бгъэщӏагъуэм, сытуи хуабжьу къызэрагъэпэща дахэу жыпӏэу. Ауэ цӏыхур къэзыгъэщӏэжа сыт хуэдэ хьэщӏагъэ цӏыхум кърихыфынур? Аращи, ар зыми ещхьыххэ. Аращи, ар нэхъыфӏ хьэмэрэ мыдрейр нэхъыфӏ жиӏэу. Мис ар нэхъыфӏ, мыдрейр нэхъыфӏ жиӏэр, мис ар узыгъэгупсысэ, дауикӏи, уи акъылыр зыгъэлажьэ. Мор нэхъыфӏ хьэмэ мыдрейр нэхъыфӏ. Моуэдэу срагъэблэгъэжым нэхъыфӏ хьэмэрэ мыдрейм хуэдэу срагъэблэгъэжым нэхъыфӏ жиӏэн хуей цӏыхум, дауикӏи. Пщӏэ къыхуащӏу, хьэмэрэ ягъэпудауэ и щхьэр ехьэхауэ. Мис а жыӏэмыдаӏуэ Аллаху Тэхьэлам жыӏэмыдаӏуэ хуэхъуауэ Къемэт махуэм екӏуэлӏэжыну цӏыхур пщылӏ щӏэпхъуэжу къаубыдыжам ещхь, ещхьщ жаӏэ. Пщылӏыр щӏэпхъуэжауэ къыщаубыдыжам дей дахэ абы и ӏуэхур къыщрашэлӏэжым и дей. Мис абы хуэдэ, аращи, ар нэхъыфӏ, хьэмэрэ мыдрейр нэхъыфӏ. Мис апхуэдэ жыӏэкӏэр нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм деи Къурӏэным ущрохьэлӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Юсуф алейхи сэлам мис а хьэпсым гъусэ къыщыхуэхъуахэм захуигъазэу лӏот жиӏатэр. А зэмыщхьу, мыуэдизу зэмылӏэужьыгъуэу тхьэ зырыз щыӏэмэ, диӏэмэ нэхъыфӏ, хьэмэрэ тхьэ закъуэу псори зыхузэфӏэкӏ Аллаху Тэхьэлэр закъуэр, ар нэхъыфӏӏэ? Аӏэрбабу мутэфэррикъунэ хъайр амиллахул уахьидул къэхьар, жиӏэ. Мис ари абы ещхьщ. Мор нэхъыфӏ, хьэмэ мыдрей нэхъыфӏ? Абы уегъэгупсысэ, дауикӏи, нэхъыфӏыр сыт? Псори зым хуэлэжьэнра, псоми тхьэ зырыз ямыӏэу. Нэгъуэщӏу мыбы ещхьу мы аятым Аль-Фуркъан сурэм деи хэтщ ар. Къул адалика хъайрун ам джаннатул хулди ллати уидал муттакъун. Мис а жыхьэнэмэм и дей я ӏуэхур зэрыщытыным нэхърэ ар нэхъыфӏ хьэмэрэ мыдрей зэикӏи кӏэух имыӏэу щытыну жэнэтым жэнэтыр нэхъыфӏ жиӏэу. Хьэмэрэ жыхьэнэмэм хаутӏыпщхьэнур, хадзэнур нэхъыфӏ? Хьэмэрэ мамыру, мыгузавэу екӏуэлӏэжынур къемэт махуэм ар нэхъыфӏ жиӏэу? Ар нетӏэ жыхуэтӏа пщылӏым и хъыбару игу къэкӏыж. Хьэмэрэ ла ястэуи асхьабу нари уа асхьабул джэннэ жиӏэр зэхуэдэкъым, жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунухэри жэнэт ӏыхьлы хъунухэр жиӏэр. Мис апхуэдэурэ зрегъапщэ Аллаху Тэхьэлам цӏыхур игъэгупсысэну. Адэкӏэ къыдогъэзэжри а зэкъум жыгым и дей. Зэкъумыр зэрыжыпӏауэ жыг дыджу, и теплъэкӏэ шынагъуэу, жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэм ара яшхыну щытынур. Нэгъуэщӏ ямыгъуэту, мис ар зэлмыгъэкӏэ ирагъэшхыну, зэлмыгъэкӏэ яшхыну. Иджы ар зы жыг закъуэ, хьэмэрэ зэмылӏэужьыгъуэу зэкъум и цӏэу куэд жыхьэнэмэм ит. Мыуэдуи, мыуэдуи зэпкърызыхыжа щыӏэ. Зы закъуэщ, дэнкӏи, дэни нэсу, дэнкӏи лъэӏэсу и къудамэхэр жызыӏа щыӏэ. Тӏуба жиӏэу жэнэтым жыг итынущ жиӏэ, мис абы и жыг и къудамэхэр дэнкӏи зэрынэсынум хуэдэ дыдэу, мыдрей зэкъумри жыхьэнэмэм дэнкӏи нэсу щытынущ жаӏэ. Иджы мис а жыгыр Инна джаалнахьа фитнэтэн лил-залимин. А жыгыр фитнэ тщӏащ жиӏэ. Цӏыху джаурхэм, цӏыху лейзехьэхэм, цӏыху Залымхэм жытӏэ, ал-залимин. Цӏыху залымхэм ятеухуауэ ар фитнэ тщӏащ. Дауэду а жыгыр фитнэ хьэ яхуэхъуа цӏыхухэм? Сыт абы теухуауэ фигу къэкӏыр? Жыгыр а жыхьэнэмэм хэтынущ жиӏэу Къурӏэным къыщыкӏуэм, ар фитнэ яхуэхъуащ и цӏыхухэм. Сыт жыфӏэфынур? Иджыри зэ. Жыгыр мафӏэм дауэ зэрыхэтынур? Мафӏэм дей дауэ ар къызэрыщыкӏынур жаӏэу? Мис абы бэлыхьым хидза щыӏэщ. Фэ-щэ? Фэ фыхидзэ абы? А? Езы жыгыр мафӏэм къыхэщӏыкӏамэ щэ жи. Ауэдэу щытынкӏэри хъуну. Ари, ари хэлъщ. Абы щытмэ адэкӏэ къакӏуэр сыт? Иннэха шэджэрэтун тэхъруджу фи аслил джэхьим. Жыхьэнэмэм и лъабжьэм дей къыкӏэщӏокӏ. Къыщыкӏэщӏэкӏкӏэ ар абы щыщ гуэру ара? Ар зы. Нэгъуэщӏу сыт? Нэгъуэщӏу Иджыпсту дунейм къыщекӏуэкӏымрэ ахърэтым къыщекӏуэкӏынумрэ зыкӏи зэщхьыр. Абы нэгъуэщӏ зэхэтыкӏэ, нэгъуэщӏ къекӏуэкӏынур. Мыбдежым деж къыщекӏуэкӏымрэ иумыгъапщэ икӏи иумыгъэщхьэ, иумыгъэщхь. Зэгупсысэр цӏыхум иӏэн хуей. Къинэмыщӏауи, Аллаху Тэхьэлам. Зэрыхуейм хуэдэу егъэпс. Иджысту мафӏэм жыгыр ису ищӏауэ щытмэ, абдежым дей имысу хуэщӏыну ара? Абдежым дей абы и закъуэкъым, нэгъуэщӏ гъэщӏэгъуэн куэд къыщекӏуэкӏыну, цӏыхум иджысту цӏыхур егупсысу щытмэ, дауэ ар жиӏэу нэгъуэщӏу зэрыщытынум къыхэкӏкӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, и ӏэр къэпсэлъэну, и лъакъуэр къэпсэлъэну, и фэр къэпсэлъэну жыхуиӏэхэр. Абы унэмысуи, дунеягъэкӏэ мес Ибрэхьим алейхьиссэлам и хъыбарым мафӏэм жетӏа щӏыӏэ хъу икӏи зэран ухуэмыхъу жерикӏ. Исауэ щыта ар дунеягъэ пэтрэ, мис абдежым дей а къекӏуэкӏ хабзэм тригъэкӏа Аллаху Тэхьэлам ар. Ауэ модей нэгъуэщӏ, модей нэгъуэщӏ. Мыбы теухуауэ мыбы ещхьу езы Иблис дыдей къащти, сыт ар къызыхегъэщӏыкӏа? Мафӏэм къыхэщӏыкӏа. Нтӏэ, Иблис жыхьэнэмэкӏэ гьэзаб ирагъэшэчыну ара? Нтӏэ, мафӏэ, мафӏэр исыну? Ари ара? Сыт абы теухуауэ пхужыӏэну? А? Сыт? А цӏыху ищӏынущ пӏэрэ? А. А. Тэмэм, тэмэм. Япэрауэ, Аллаху Тэхьэлам Иблис жыхьэнэмэкӏэ гьэзаб зэрыригъэшэчыну щыжиӏакӏэ, ар ишэчыну, ар абы имышэчынутэмэ, мафӏэм къыхэщӏыкӏами ишэчыну, имышэчынутэмэ, сыт абы и мыхьэнэ иӏэр? Жиӏа псалъэм. Аращи, мыхьэнэ имыӏэу къэбгъанэ хъуну. Етӏуанэрауэ, Иблис мафӏэм къыхэщӏыкӏа щхьэкӏэ мафӏэ защӏэу зэхэлъура е мафӏэу къэнаура, атӏэ и лъабжьэр Абы къыхэщӏыкӏауэра, ауэ иужькӏэ нэгъуэщӏ гуэри хэлъынкӏэ мэхъу абы и къэгъэщӏыкӏэм. Цӏыхум ещхьу, цӏыхур сыт къызыхэгъэщӏыкӏа? Ятӏэм, щӏым къыхаха. Ауэ нэгъуэщӏ куэд хэлъэ цӏыхум, нэгъуэщӏ куэд хэлъэ. Псэ къыхапща иужькӏэ нэгъуэщӏ мэхъу. Цӏыхур ятӏэм, щӏым къыхагъэщӏыкӏа пэтрэ, ятӏэм щыщ къапщтэрэ, моуэ быдэ пщӏырэ уеуэу щытмэ, игъэузыну? Хьэмэрэ игъэузыну, а? Зыгуэрым мис апхуэдэу Иблис мафӏэм къыщыхагъэщӏыкӏакӏэ, ар мафӏэм хыхьэкӏэ зыри къыщыщӏынукъым, жиӏэурэ тӏэкӏу фӏэауан хуэдэурэ щыжиӏэти, щӏэныгъэлӏ гуэрым ар зэхихати, ятӏэм мис апхуэдэу моуэ быдэу Шыкъырыр ищӏщ абыжми мывэ хуэдэу ищӏри, еуаш мобы, игъэзджызджу, игъэсысу. Арати, сыт къэхъуар, щхьэ укъызэуа щыжиӏэм, сыноуа сэ жиӏащ, жи, ятӏэ укъызыхэщӏыкӏам щыщ къыплъэӏэсауэ ара ауэдурэ зыпщӏыр, жиӏэщ. Аращи, и лъабжьэр ара пэтрэ нэгъуэщӏ хъуа иужьыр нэгъуэщӏ мэхъу цӏыхум и ӏуэхур икӏи. Мис абыщ, мис ара фитнэ щӏыжиӏэр. Фитнэ хъуат абы и ӏуэхур, жаӏэ. Абы зыгуэр къизыхынум кърех. Языныкъуэхэм ар фитнэ щӏэхъуар жаӏэ, хьэрыпым ауэдэу яцӏыхутэкъым а псалъэ зэкъумыр. Арати, зы щӏыпӏэ зыгуэр къикӏауэ, хамэ щӏыпӏэ къикӏауэ, зэкъум псалъэм къикӏыр сыт жари еупщӏати, дэ дыдейкӏэ зэкъум къикӏыр хъурмэрэ тхъуцӏынэрэ щызэгъусэм и дей, абы зэкъумкӏэ доджэ, жиӏащ. Арати, Абу Джэхьл ар зэхихри гуфӏащ. Арауэ щытмэ, дыкъикӏащ, жиӏащ дэ. Дытхъэну, зэкъум тшхынущ, жерикӏи, мис ар фӏэауану ар жиӏэкӏ. Зэкъум жыгым и хъыбар зэрыжытӏауэ Къурӏэным щӏыпӏэ зыбжанэм дей къыщыхощ. Аль-Исра сурэм и дей ауэдэ дыдэу ар фитнэ тщӏащ, жери къыхощ. Пщӏыхьэпӏэри фитнэ тщӏа, а жыгри фитнэ тщӏащ, жерикӏ. А жыгым жыг мэлгӏункӏэ йоджэ, нэлатыр зытелъ жыгкӏэ йоджэ. Пщӏыхьэпӏэри фитнэ тщӏа жыхуиӏэмэ, сыт къикӏыр фи гугъэр? Сыт хуэдэ пщӏыхьэпӏэу пӏэрэ ар? Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам пщӏыхьэпӏэ гуэр илъэгъуауэ, ар фитнэ хъуащ жи. Абы бэлыхь къраха, абы щхьа цӏыхухэр шэч, шэчым хэхуа. Пщӏыхьэпӏэ языныкъуэм мис а Исраӏ Миӏраджым щыгъуэ абы зэрыщыӏар, абы щыгъуэ илъэгъуар. Мис ар щажриӏэжам щыгъуэ, уеблэмэ дин зыхэлъхэм щыщ гуэри тӏэкӏу игъэгупсысауэ щыта, дауэ зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ абы нэс укӏуэу, мокӏэ удэкӏуейуэ, укъехыжу, укъэкӏуэжу, жарикӏи тӏэкӏу бэлыхьым хэхуауэ щыта. Языныкъуэхэм Аль-Хьудейбием щыгъуэ Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къажриӏатэкъэ, Мэккэр, Мэккэ дыдыхьэну, Мэккэр дыдей хъужынущ, ауэдэу сыкъагъэгугъащ щыжиӏэм, иужькӏэ дамыгъэхьу къыщагъэзэжам щыгъуэ мис абы фитнэ къикӏауэ щыта, дауэ дыкъэбгъэгугъатэ, дауэ дыкъэбгъэгугъатэ, жарикӏи. Арщхьэкӏэ мы гъэм е мыуэдэ сыхьэтым е мыуэдэ махуэм жиӏэу зыщӏыпӏэ дей щыкӏуатэкъым, ара итӏанэгъэ а пщӏыхьэпӏэр нахуэ хъужауэ щыта. Иджыри зы фитнэ къикӏауэ. Жыхьэнэмэр зыхъумэу щхьэщытынухэм мэлэӏичхэм я бжыгъэр пщыкӏубгъу жери къыхощ Къурӏэным. Мис а бжыгъэр хьэ, хьэ, хьэ пщыкӏубгъу, хьэ мытӏощӏрэ, хьэ мыпщӏырэ, хьэ мыщэрэ, а? Пщыкӏубгъу жыуэ хьэ къыхэщрэ жарикӏи, абы бэлыхьым хидзауэ щытащ. Уеблэмэ языныкъуэм мис а, мис ахэм пщӏэ яхуэфащэри, абы я шынагъуагъэри зыгурымыӏуахэм жаӏэт, сэ модиз бжыгъэр сэ си ӏуэхущ, жиӏэт. А жыхьэнэмэм щхьэщытыну жыхуаӏэ мэлэӏичхэм модиз бжыгъэр сэ къызощтэ, мыдрейр фэ зыгуэр ефщӏэнщ, жиӏэт ауан ищӏу. Мис ари абы щыщщ а фитнэ къызэрыкӏахэм. Иджы а Зи фӏэщ мыхъухэм я ӏуэхур гурыӏуэгъуэ, дауикӏи, абы ӏэджи кърахыну, ауэ зи фӏэщ хъу дыдэхэми тэмэму къагурыӏуэн хуей а ахърэтым къыщекӏуэкӏыну ӏуэхухэм теухуауэ. Иджыпсту цӏыхум илъагъумрэ иджыпсту зэхихымрэ иригъапщэ хъунукъым а псорикӏи, атӏэ абдей нэгъуэщӏ зэхэтыкӏэ зэрыщыӏэнур къыгурыӏуэн хуей. Гьэкъидэм дыщеджэм щыгъуэ Тӏэхьауием Ибн Абил Изз рахьимэхуллах кхъэ гьэзабым теухуауэ къыхигъэщауэ щыта. Цӏыхум цӏыхур кхъэм яхьа иужькӏэ къызэфӏагъэтӏысхьэну, жэуап ирагъэхьыжыну, иужькӏэ къыхузэӏуахыну жэнэтымкӏэ бжэ е жыхьэнэмэмкӏэ бжэ, е хьэзабышхуэ тралъхьэну, макъышхуэ къигъэӏуну журэ куэд къыщокӏуэ абы, ауэ ар сэ сщӏэрэ цӏыхум зытрихрэ еплъу щытмэ, зыри щымыӏэ хуэдэу елъагъу, ара? Ауэ, ауэ плъагъумрэ мокӏэ къыщекӏуэкӏымрэ абыкӏэ аитӏу зыкӏи зэпха, мор нэгъуэщӏ дуней, мыдрей нэгъуэщӏ дуней. Аращи, къыщыкӏуакӏэ дэ диныр зиӏысыжыр ара, ауэдэ ӏуэху щэхухэр къыщыкӏуам и дей, икӏи пэжу къыщыкӏуакӏэ, къыщытлъэӏэсакӏэ, уи фӏэщ хъун хуей, дауэдэу зэрыщытыр жытӏэу дыщӏэупщӏэн хуей, абы щытмэ акъылыр, акъылым ар къиухьыфыфыну щыткъым, щытмэ дунеягъэм зыгуэрым иригъэпщэфыну. Диным цӏыхум мы сыт хьэдэгъуэдахэ жиӏэу зыри къыщыкӏуэкъым жи диным кӏуэцӏкӏэ. Ауэ мы сыту гъэщӏэгъуэн жиӏэу мис ауэдэ гуэрхэр къэкӏуэнкӏэри хъунущ. Айтӏур зыӏымэ, хьэдэгъуэдахэр ар къэмыхъуххэнра, зэи къэмыхъуххэнра. Ауэ гъэщӏэгъуэн хьэлэмэт. Жиӏэу мис ауэдэ хэтщ, икӏи ахърэтым теухуауэ къакӏуэу хъуари ауэдэ защӏэ. А жыгыр жыхьэнэмэм и лъабжьэм дей е и кум и дей къыщокӏ, жеӏэ акӏэ Тхьэ лъапӏэм. И лъабжьэр ауэдэу хэтщ, ауэ мыкӏэ къыпыкӏэр. Жыгым зыгуэр къыщыпыкӏэм и дей, а къыщыгъэгъам и дей, абы нэхъ дахэ зыри щыӏэкъым-тӏэ. Нэхъ дахэ дыдэ щыхъур къыщыгъэгъам и дей. Ауэ мыр, мыр нэгъуэщӏщ. Мы зэкъумым. Мыбы зыгуэр къыщыпыкӏэм и дей а къыпыкӏэр шейтӏан, шейтӏаныщхьэм ещхьщ жери къокӏуэ. Шейтӏаныщхьэм ещхьщ. Аха. Иджы шейтӏаныщхьэр къыдгурыӏуэн щхьэ шейтӏаныр тлъэгъуауэ щытын хуей дэ. Еӏунщӏыт, Артур. Шейтӏаныр зылъэгъуа къыфхэт? Нтӏэ дауэ мы къызэрыдгурыӏуэнур? Шейтӏаным ирегъэщхь. Шейтӏаныр дымылъэгъуауэ щыту щытмэ, дауэду къызэрыдгурыӏуэнур? А? Дауэду мыхъуами, шейтӏаныр дахэм, ара? Лъагъугъуафӏэм, жи зыгуэрым. Шейтӏаныр, мис а сурэт зыщӏхэм иджысту гъэтӏыси, Иӏэт шейтӏан сурэт тхуэфщӏыт яжепӏэу щытмэ. Сыт хуэдэ сурэт пхуащӏыну? Сурэт дахэ пхуащӏыну? Зэтемыхуэу ящӏыну, ауэ псоми ӏей зыгуэр ятхыну. Ар сурэт птхы хъун мыхъуным и гугъу тщӏыӏым дэ иджысту. Ауэ сытым икӏи фегупсыс жытӏэурэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр шейтӏан цӏыхум зэхихыу щытмэ, нэхъ ӏей дыдэу щыӏэри нэгу къыщӏохьэ. Мис ар уи нэгу къыщӏэгъэхьэ жиӏэурэ, нэхъ ӏей дыдэу щыт гуэр уи нэгу къыщӏэгъэхьи, мис ауэдэу щытыну а жыгым къыпыкӏэхэр. Ар зэщхьыр сыт? Ар зэщхьыр дахэ гуэрым цӏыхур тепсэлъыхьын хъумэ, ари зыгуэрым ирагъэщхь. Сыт зрагъэщхьыр? Мэлэӏичым ирагъэщхь, мис Юсуф алейхьэссэлам ирагъэщхьат. Мыр цӏыхукъым, мыр мэлэӏичщ жарикӏ. Мыр мэлэӏичщ жари. Ар жызыӏахэми мэлэӏич ялъэгъуауэ ара, ауэ мэлэӏич зэхахыу щытмэ, ар дахэ дыдэу зэрыщытыр ящӏэти, ирагъэщхьауэ ара. Мыбдежым дежкӏи ара. А зэкъумым теухуауэ хьэлэмэту къокӏуэ. Хэти хьэдису жеӏэ, хэти Ибн Аббас и псалъэу жеӏэ. Аллаху Тэхьэлам и пэжыпӏэкӏэ фыщышынэ, жи. Щышынэкӏэ пэжкӏэ. Яни шынагъуэщ жиӏэурэ а ӏуэхур. А зэкъумым щыщу зы тӏыкӏуэпс мы дунейм псыуэ тетым, тенджызу тетым хагъэткӏуатэмэ, жи, мы дунейм цӏыхуу тетым я псэукӏэр къахузэӏигъэхьэнут, жи, мыпсэужыфу хъунухэт, жи. Зы тӏыкӏуэпсым ауэдэу къарищӏэнут. Нтӏэ ар зи шхыныгъуэ хъуну дауэ къыфщыхъурэ, жери. Ар зи шхыныгъуэ хъуну дауэ къыфщыхъурэ? Иджы а жыхьэнэмэм хэтынухэм ар яшхын дэнэ къэна? Абыкӏэ закудэну, абыкӏэ ар я ныбэм из, из ящӏынущ, закудэнущ, жери, ауэдэу мыбдежым дей къызэрыхэщ иримыкъужу ар яшхынущ. Ар яшха иужькӏэ ар езыр гуащӏ, дыдж, пщтыр, абы псы, псы яхуигъэлӏэну. Ауэ псы ухуэлӏэкӏэ абы псы зыми къыпхуишиину псыи щыӏэкъым. Атӏэ сыт щыӏэр? Щыӏэр псы къэкъуалъэ, псы, псывэ. Мис ауэдэ щыӏэщи, псывэ абы тракӏэнущ. Псывэ абы тракӏэнущ. Ар абдежым де я шхэныр, я ефэныр зэфӏэкӏа иужькӏэ, итӏанэ мыдкӏэ къашэжыну, къагъэзэжынущ иджы. Мис ауэдэу къыхощ абдежым де. Абы къикӏыр жэхьэнэмэ зы щӏыпӏэ дей жыг къыщыкӏыу, зы щӏыпӏэ дей мис а псы псывэр къыщӏэжу, щыӏэу, мыдкӏэ мафӏэр Нэгъуэщӏ щӏыпӏи щыӏэу, мис ауэдэ зыгуэру зэхэлъыну ара? Мис ауэдэу уеплъу щыщытмэ, нетӏэ жытӏахэр жумыӏэжми хъуну. А жыгыр къыщыкӏыр тӏэкӏу нэгъуэщӏыпӏэ, псывэр здэщыӏэри тӏэкӏу нэгъуэщӏ, мыдрей мафӏэ къэкъуалъэри здэщыӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ. Иджы ар псори къызыхэкӏыжар сыт? Псори къызыхэкӏыжар нэуфӏыцӏу, я нэр уфӏыцӏауэ дунейм зэрытетахэра, зыгуэр къыжраӏэми, ямылъагъуу, зэхамыхыу мис ауэдэу зэрыхъуахэра. Лӏо мы аятхэр зэриухыр. Иннэхум алфэу абаахум даллин. Ахэм ядэхэр, ядэшхуэхэр, ядэжьхэр Гъуэщауэ, щыуауэ дунейм тету ирихьэлӏахэти, ауэдэу щыт пэтрэ фэхум аля атарихим юхраун, жи, ауэдэу щыт пэтрэ абыхэм я лъэужьыр яхуащ. Абыхэм я лъэужьыр яхуащ. Гъуэщами, щыуами, ахэр дэ ди адэ, абыхэм дэ дакъытехъукӏыжа, ахэм уэдэ дин къытхуагъэнащ арикӏи, мис ауэдэ щӏыкӏэкӏэ. Загъэунэхъужа, загъэунэхъужа. Мис ауэдэу еух. Ара, абдежым дей тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏэу, мис а цӏыхум ди япэ итахэм, ди адэжьхэм, ди нэхъыжьхэм, абыхэм къытхуагъэнар, абыхэм яӏар, абы дытетын хуей, абы хуэсакъын хуей, ар хъумэн хуей жыхуиӏэр, мис абы тӏэкӏу губзыгъэу ӏуэхум бгъэдыхьэн зэрыхуейр, адэжь ди япэ ищахэм фӏы куэди къащӏэна, фӏы куэди къытхуагъэна, ауэ псори фӏы защӏэ, цӏыхум и акъылыр игъэлэжьэн зэрыхуейр, щӏигъэпщын зэрыхуейр, армырамэ, унэхъункӏэ зэрыхъунур дунеягъэкӏи ахърэткӏи, мис абы тӏэкӏу къызэтеувыӏауэ тепсэлъыхьын Алыхьым жиӏэу щытмэ, абы дэрс къакӏуэм дытепсэлъыхьын мис а иджыпсту икӏи зыгуэр жаӏэхукӏэ диным теухуауэ къагурымыӏуэу щытмэ, ар дэ диӏаӏым, ар дэ ди хабзэӏым, ауэ дэ игъащӏэм зыхэтхаӏым, жаӏэурэ ара тегъэщӏапӏэу ящӏри, щхьэусыгъуэ ящӏри, мис абы тӏэкӏу тепсэлъыхьын хуейуэ къыщӏэкӏын. Нобэкӏи зыхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэр Алыхьым тхуигъэбагъуэ. Уа саллаллаху уа саллама аля набийна Мухьэммэд уалхьэмдулиллахи раббил аламин. Тӏэйб, фызыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэ?